finagalo le mea e tatalo ai oe i le vili oe. A maua loa lou avanoa, alo loa oe. O le matou mafutaga la ma le tama ia Faumui, o aotauina au i le faga o ou nofo ai i o. O Faumui e pei ona molimau se tasi foi o le fanau, sa fai lona maumaga toe a o ia e fai lona maumaga, ia e le malosi tele le galue a Faumui i lena taimi. A o aso ia, se e fai loli talo foi e agai atu i tua i le faga i aso ia toeitiiti vaiaso uma vaiaso uma. O isi la aso, ua ou sauni ou te alu i le aoga, ae setusetu atu tagata lea o Faumui fai mai, Fati, se fai atu ia ia manuia Sauliama te o se i aumai se ta avega talo e fai ai nai ata pusa selu. Au, a o le aso aoga le aso lenei. Ia ona ma o lava lea o le isi mea, o le a foi ou te fiafia i ai aua o le a ou le aoga ai. Ia ona ma o lea ma si toeaina. O aso ia, e tiga ona le matua lelei maumaga o le tagata lea o Faumui, e le manao lava e misi se loli talo ma ni ana tusa pe lua pe tasi pau lava o le mea o le alu ai. A mao atu la ma le tama lea ia Faumui, ia ua lalaga se avega tele o ni ato tetele lava e lalaga. Ia, ou vaai atu, na o le fai lava ma lau i ato tetele ia ia le avega tele lea. Ou te le o mailoa foi i ai po o ai e amoa le avega tele lea. A ona uma o lea foi ou te vaavaai i le tele o lenei avega, o lou tino i lena taimi o le matua leaga faia. I'm so skinny i taimi. Ua ou talitonu la i lau tala lea e malosi le aoaoga lea, leaga o lea e fai ma, o lea e fai ma mix atu le mea. A ona uma o lea avega tele, fai mai Faumui, ia sau loa si ou tei e amo le ta avega a lea la ou muamua. Oko. Ou te taumafai lava e amo mai lea avega fa ta malolo i lalo o le laau tele o fesi mamafa mai, se topetope mai toeitiiti sau loa. Ae a uma na lau talo Faumui, pe $5 pe $2 e aumai ma au, ae alu loa le tagata i le mea lea na sau ai. O le mea la e malie ai, o si toeaina lea o Afuie na molimau nei, e tiga tiga le tele o tala Afuie i ia Fiti. Sole, o lou tuagane alii pe tau faavalea ea pe tau faasee. Seiloga e oo i lou aso pei faatoa musamusa mai uta nei alii. Ae tiga le tele o tala Afuie, e alu atu loa ia ia Faumui, matua leai lava se tala Afuie mai. Pau lava le tala Afuie, manuia sau se ea moe mai ni fanu ia se lua se tolu. Ia ona o manumanuga le tatou taimi, faafetai tele mo le avanoa. Ia ae tele lava nisi mea lelei aua o le mea foi lava, e le i oo lau molimau i le ma konekarate ma le toeaina ia Faumui. Aua o Faumui so o se taimi lava ma te fetaui ai, ou te muamua au vaai lau ato po o i ai se tālā. E le mafai ona tuua e Faumui se ma talanoaga, ou te le i ofo i ai se meaalofa. A o isi aso ia na alu atu ai Faumui i le matou galate ua ou le toe faigaluega, fai mai ta o e moa vao a le aualii o Seumanueli ma ia moa atu ai ma vao a si loomatua o Upu o Soifua Upu, ae le i fai mai se isi matua e moa. Pau lava le mea, na o le moa fetalia le aiga ia, a pau lava le mea ia iloa e aiga o maua lea e moa le vao. O le konekarate la maua, e tigaina ai au au Faumui e te laina saofai e velevele vao ai le mea lea. O le moa au, ae a maua se ma $80, ia ona faasoa lea tai 40 maua. Ae a mafetau i se tagata e masani ai, fai mai le Faumui, mai le seu 20 na, avatu mai le seu 20. A ua alu le aso atoa o le moa au, a lea ma le tai $20 mea lea e maua i le konekarate. O se konekarate nau tele konekarate sa taitai e toeaina lea. Ia, ona o le suafa o Iesu o le malumaluga o le tatou taimi, faafetai mo le avanoa.